Meunyoe neuiktikeuet Allah Taala i langét, kafé neuh. Nyan sagai jawaban. Nah. Ngon ureuëng awam hana payah tapanyang-panyang tadi. Ya. Pakon Teungku peugah ibadat geupeuék u langét? Ya, Nabi geuék u langét geucok seumayang. Pakon kon Allah Taala i langét? Ya, sang ka cocok lagée awak nyoe peugah. Meunyoe neuiktikeuet Allah Taala i langét, kafé neuh. Ya, meunan beutôi. Pakon? Pakon kafé neuh? Hai, ka tapeusaban Allah Taala ngon makhluk. Hai, hana tapeusaban. Hai, kiban hana tapeusaban. Allah Taala tapeugah berada di satu tempat. Tapeugah Allah Taala berada di satu tempat. Pat teumpat nyan hana kutupat. Kafé cit. Hana meucé peugah langét. Ya? Allah Taala berada di satu tempat yang sangat mulia, yang sangat agung. Kafé, kafé. Pakon? Ka tatasybih, ka tapeusaban Allah Taala dengan makhluk. Rot tapeusaban, rot sama-sama meuteumpat. Makhluk bertempat, lheueh nyan Allah Taala pun bertempat. Ya. Padahai dalam ayat, "Laisa kamitslihi syai'un." "Laisa kamitslihi syai'un." Tidak ada sesuatu pun yang sama dengan Allah Taala. Nyan pageue rayeuk nyan. Ya. Nyan ngon nyan garéh. Ya, ngon nyan putôh. Ya. Jadi ayat, ya, nyan ayat peue kheun, mutasyabihat kheun. Geutanyoe tidak membahas. Sabab oleh Asy'ari dan Abu Mansur, awai gobnyan eu ayat nyan. Yoh gohlom na, ya, Institut Agama Islam Negeri, ka awai that ureuëng nyan kalon ayat nyan. Ya. Yoh gohlom awak nyoe jak beuet u Madinah, yoh gohlom awak nyoe jak beuet u Amerika, yoh gohlom awak nyoe jak beuet u Eropa, ka awai ureuëng nyan eu ayat nyan. Apalagi awak Banda Aceh, barô ban umui, ya kan? Wah, na geuteupeue ayat nyan lé Abu Mansur Al-Maturidi, lé oleh Asy'ari, geuteupeue. Ya. Ikah baru barosa geuteupeue. Tamat SMA thon 17. Nah, tamat SMP 87, tamat SMA 17 baru geuteupeue ayat nyan. Di ulama ahli sunnah, ya, geuteupeue ayat nyan. Ya. Dia geukumpulkan seluruh dalil-dalil. Ya. Kemudian geuramu dalil-dalil nyan mandum. Ya. Watée geuramu nyan, ya, teubietlah, ya, satu hukum. Ya. Nyan bak surah ilmu fikih. Ya. Meunyoe bak surah i'tikad, atra-atra nyang mutasyabihat, ya, nyan la ya'lamuha illa hu. Hana soe teupeue atra nyan melainkan Allah. Ya. Nyan berarti ulama tidak berhak untuk membahas. Ya. Ulama yang termaksud nyan Abu Mansur Al-Maturidi. Ya. Abu Hasan Al-Asy'ari. Watée ka itamong nyan dalam mutasyabihat, orang-orang itu tidak membahas. Nyan la ya'lamuha illa hu. Cit ka geupeugah nyang hana soe teupeue maksud ayat nyan. Kecuali nyang teupeue soe, nyang keudroe Allah. Ya. Jadi meunan, ya. Meunyoe ureuëng, ya, keu ingin seulamat, ban tapeugah meunan patéh ju. Oh, na ureuëng teupeugah meunan hai patéh, nyan berarti jih inai beuet. Ya. Ya. Teuh seumeubeuet Medan, ya, bak rumoh nyan. Na di, ya, teuh seumeubeuet biasa keudroe, don na ureuëng tanyong tanyong. Baca ayat segala macam. Allah Taala berada di ateueh aras. Yoh gohlom lôn peugah-peugah sapeue lôn tanyong. Yôh gohlom na arasy Allah Taala pandu. Allah Taala kan berdasarkan ayat Allah Taala itu kan di atas arasy. Ya. Tanyong bak ureueng nyan. Arasy itu makhluk atau bukan? Arasy itu ciptaan Allah Taala atau bukan? Ciptaan. Sebelum Allah Taala menciptakan arasy yang menjadi tempat duduknya, sebelum itu Allah Taala duduk di mana? Agak hana geuteupeue. Nyang keu hana trok keunan sagai, meunyoe nan mantong gadôh bangai bacut. Han tapeugah meunan. Lagèe peugadôh bangai bak ureueng kafé na. Geutapeugah beureukat. Teuh ie raya Tuhan jak peutamong jih. Teuh beungoh Tuhan ipeuteubiet. Ie raya icok Tuhan ipeuduek ateueh meja. Meuseu geubuka bacut mantong pikeran Allah Taala. Kiban cara nyoe Tuhan meuhana peuseulamat ikei bamé lé ie raya. Meunyoe nyan mantong geubuka, neubuka lé Allah Taala bacut, ka han lé meutuhan ngatée. Nah, han lé meutuhan. Tapi nyan huköm Allah hana neubuka, memang ka meunan jih. Ya, nyang keujeuet ureueng-ureueng mualaf, nyan ureueng-ureueng cerdas mandum. Ureueng-ureueng mualaf nyan, le ureueng carông. Ureueng murtad, nyan le ureueng bangai. Ureueng murtad teubiet dari Islam tamong u laén, nyan meunyoe kon bangai, pruet putôh. Ya, putôh pruet. Ya, putôh pikeran atau putôh pruet. Tapi meunyoe ureueng laén itamong keunoe dalam agama Islam, nyan karena faktor kecerdasan. Meunan cit nyoe teuh. Kiban cara tapeugah Allah Taala di ateueh arasy. Arasy nyan ata na dudoe. Yôh gohlom na arasy Allah Taala pat geuduek. Ya, pat duek Allah Taala yôh gohlom na arasy, pat dong Allah Taala yôh gohlom arasy. Meunyoe nyan mantong iseumiké, ka beutôi geuh ureueng nyoe peugah nyan. Ya, berarti ka beutôi geuh ureueng nyoe peugah. Han jeuet tapeugah Allah Taala duek ateueh arasy. Sabab yôh gohlom na arasy hana geutupat duek, pat teuh dang-dang. Ya, biar tanyong kan? Ya. Nyan lagèe bandengan lagèe jih, cuma beda jih nyoe ahli kiblat. Ya. Ya, nyoe beda jih ahli kiblat. Jih awak jih bunoe nyang peutamong-peutamong Tuhan tem seu ujeuen. Ya, nyan kon ahli kiblat. Rot sama-sama tertutup kebenarannya, saban. Ya, meunyoe neubuka tutôp nyan bacut lé Allah Taala, ureueng jih langsong beriman, ureueng nyoe langsong rujuk daripada keyakinan nyang kana menuju kepada keyakinan i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Mah, na neubuka lé Allah. Ya, sabab han sép golongan teuk. Meunyoe neubuka nyan golongan, meunyoe neubuka nyan pikeran mandum lé Allah Taala, han sép golongan umat Nabi Muhammad 73. Bina ureueng ahli sunnah mandum, ka salah haba Nabi. Ya. Bicah Yahudi kepada 72, bicah umat Nabi kepada 73. Hana bicah umat Nabi, hanya satu ahli sunnah wal jamaah. Hana mungkin. Sulet Nabi. Ya, sabab kawai neupeugah Nabi, ya, leubeh le perpecahan terjadi di kalangan umat Nabi ketimbang dengan, ya, ureueng-ureueng Yahudi.